sonidito así como de track en el Aveo GT, dos puertas, 2009, que principalmente es cuando se mueve la dirección. Entonces acá está, bueno, acá está como aumentado, pero entonces, a ver. Vamos a ver dónde lo podemos escuchar mejor. A ver si por acá. Ahí suena. Ahí. No sé. Ahí suena. Suena más cuando mueve la dirección, ¿no? Toda esa parte. Uy, ahí sonó. Como un track. Sonó. Ahí sonó. No suena harto. Suena harto.